Ejike. Awuthini lento? Guys, izawuthini lezi boxes zami? Izibhekise ziphi? Ngishiyile. Uyandimanzisa. Jonga Xolo. Ndizishiyile. Go, Philippine drive ngengapha. Sikhange udrive nje ndiyelazi zilamane. Njengoba Philippine drive ngengapha. Please and thank you. For respect. Ehe. Molweni. Abantu bazathini 10 ndoleki kangaka. Please explain la ku live. Akabulisi nobulisa so ready for us explain. Kaloku uzawuthi yo asa nogela kusatshisa. Bayaze labo kuyatshisa ngendawo. Molweni bayadenza inhloko. Unga-explain ke. Umshado wami namhlanje. Siye ngasimuka ngento. Iband. Ziphi iband ave. Ipha bilok. Tuku. Awuthina Nacho mabona. Awumazi ngiyamazi ngekhwapha. Yabona ingxaki yakhe isekhwapheni. Akafuni kwakuyikhwapha lakhe. Molweni phakamisa. Molweni. Hi guys. Niphi guys ndize. Ndinento efuna uza ebantwini niphi ndize ndizawuza. Where you guys at? Ngomtshado wakho namhlanje. Yes, I'm getting married. Ndiyaxoka. Ithi ngichophe ne? What? I think good. Distaxi? Yo, not kakhulu distaxile boss. Molweni guys, molweni and andiboni ke sana ndinayo nento engaboniyo. Yho nesuduze nje serious ngathi usistylist samanyani. Ndakuyeka ke sana. Ndiyadlala. Yonke le ndiyenza apha. Ixakane nami. Sawuqhubeleka. Guys, niphi size? Sisenkonzweni. Yizandla. Iphi inkonzo? Apho kukhonzwa khona mina I'm available. Kukhonzwa phi kuqala? Nikhonza phi? Hayibo thethani. Niphi? Thank you. Andifuna uzichaza banephi ni right ke hlalana apho nikhona. Yakhala. Ndiyanikhalala ke sana hlalana apho nikhoyo. Hlalana Jerusalem. Hlalana nide nombathisi wamandla apho nikhoyo. Manje ongafuna uthetha. Amandla ongafuna ukuthetha. Mina ndiphi aqala mandive wena uphi qala wena. Please eGCP ngubani lo uthi Ncima suka liyema lo. Please visit eGCP hayi ngoliyema ta ngubani uta Ems ungubani uliyema ko ngubani uta Ems. Uliyema uyinto wethu the real what hey. Hayi kayi ngiyazi. uJesus entontoni uliyema. Kutheni ebigama labantu. Khale. Khama ngibambe. Sakushiyaka lokusana mna ndidibana nabantu abaslow. Slow genius andivani nazo. Uthe wothi hayi ndathi God that Gqeberha you are ukude umuntu oseGqeberha mntase. Mna ndiseThekwini. Edzele. Uzayimanzisa ke mntazi. Emdubane. Uthi ungayifaki pha. Inde, ikude. Hayi chomi yafika kodwa mna ayine apha. Sondelisa kuwe Joy manje umncede shem. Uliyile njani sathi? Andile. SiseThekwini bapha abantu baseThekwini sicela abantu baseThekwini basejele. KuseThekwini apha. Kusedebe. Emdubane. Kupha. Bathi sisemdubana leyanto bakudube bani. Who's dubekile? Imaka isiphi nyani? Sisedebe. Bathi sisedebe mina ndikho sure andizazi. But into endizazi ubandi phambi kwelwandle. Yes. Nali lwandle nanku mna. So I don't know. Ingasikeke lento endenzayo na ifane nale yakho ungandiruphi. Awucingi kaloku ukuziqusha emotweni uphila ucubani bawuza izafana nale yam nakandilale kube ndiligadi. Ndiyaphila sala sami ndiyaphila inkosi niphethe kahle uJehova.
uJehova ungumncedi. Kuthiwa visit i-GCPCP. Kuthiwa nasiyena. Sisedurban. Bathi Yema guys, basenkonzweni phi kaloku GCP. Nas hi siya. Kone challenge ngale kanti Nkosi. Please join. I did join eyiphi leyo mntazi. Sisedurban siyakhonza yiza sizotya ilahla ko. Hey guys anifuni cave. Kube cave. Adula inkonzo ngama umzombo. Yini? Ngomso? Not ngomso. Is it today? Hayi bathi mamele ngeqhawe. Ungakhambisana. Ngosikhonze kangaka. Silobe ubusuku bonke. You are going to the car. Yo, Hayi abantu ndihamba nabo. Kunini? Siyamthanda uyehova kodwa hey akaloku yini elethi ixesha. Sibale ngaye nje. Abafuni. Kaloku intaba igqithile ngoku. Ngosidiniwe? Awudinwa ngofuna uphuma ngoku basiyahamba. Ngihambile. Naba wrong. Can men funda ezi comments. Guys mna ndizanishiya pha ndiye cave ndiyokhonza. Unini lona? I don't know. Inini yase cave mntazi. Akonelanga. Awoneli. Inini cave. I-cave umqolomba. No guys, ufuna ngiceba nizombona mamzalo. Hayi khawumyeke uzabona ngelinye ilanga. Yebo. Hayi abantu ndihamba nabo. Yini sikhonza okwesani ngathi? Abafuna ukukhonza ke. Who's requesting? Nels. Mntase. Urequestela nemntase okanye ufuna ndojela. Ulapha unazi. Nels ulapha kuqala before ndi-accept le request. Andizo-accept uba ukho lapha. I'm sorry. Akasenzela into ezikhala kakhe. Uline uthini? Abafuna ukukhonza abantu endihamba nabo. Siya. Mabakhonze abafazi namhlanje. Hayi anifuna ndizoyi-sugar coat okanye kaloku ndi... Uyafuna wena yakhanzi. Noba ufuna uzenza umthini. Ndiyafuna mna iyokhonza. Thank you. Awuzandimanzisa lo sisi, angikhabe ndimubeka. Khandicimele ke mntase, I need to. Ungasebenzi indima ezibrush sami. Mfondini suba share mfondini. Kukho ntoni kaloku senikhonza nje kukho ntoni ufuna ndiyokhonza andiyanda uba kukho ntoni kaloku nongixela uba update me uba kukho into ethile kandiyazi kandifika phaa ndiyazi uba ndizawufika ndithandazele ntoni. U-12 ubethile ke uyazi uba nguwocothayo. Hey, afike baba pha ngelidala lingabuya ave. Undibalela uba unongacothi. Thini? Awuzothi wenze late ndim kaloku. Unkulu. Hayi ndincede. Uyaphi andifuni ukuxoka ndikuxelele mna ndizazi uba ndiphi number 1. Andiyazi uba uyaphi kuthiwe mandivuke ndivase. Ndavuka ndavasa. Kodwa ndibanza ndilungisa intloko because kaloku andikho semandleni. Bendidrive ubusuku bonke oko bendiloba ubusuku bonke. Bobulo ubusuku bonke. Oko bendiloba ubusuku bonke mna ndiyabeka izolo. Kuye naye. Akho kuwo. Hayi khona zininzi. But andizozidisclose apha kaloku uJehova ongumncedi. Hey Jesus. Andiyelanga ilize entabeni. Come on. Jesus. Ndizenze zonke into ebekuthiwa mandizozenza. Siya uthini? Andanoba ilight le nto ndingaboni okanye kwenza kanto. Guys nifuna ndibuza umama uyapheka. Game yakhe namhlanje upheka. Uyapheka. Nasempewe. No, I just needed to distress him. Lithi lenyana ndikubona obusweni ukuthi awazi ukuba uyazi. Andizazi strip up, andizazi bandiyaphi. Andizazi bandiphi. Kodwa into endiyaziyo uba kufuneka ndiphume ndiyongena emotweni ndidrive. Sifakele uGPS. Bandifakele uGPS. That's all. Bayandiyuza. Yiba ngemshaye. Bayandiyuza. Bandrivise 8 hours. So
It's 8. not more than 8. It's not more than 8, it's More 8. than 8. Kaloku 4 hours and 20 minutes. Mareza minutes izincinci. Mara i 4 hours usuka up uya ngapha ya ndiphinde ndisuke ngapha ya ndiphinde ndizapha ndiphinde ngoku ndiphinde ndidrivile around because kaloku abantu bayandoyisa asuyenze ngathi bed kaloku le weave guys baba yini bathi ixesha liyahamba ndiya sorry Fine, semplanyeni. Awukhohlakele. Ndiyembutyo wathi umama ndimbuza uyaphi. Uyaphi ndiyembutyo. Uyithelele okokuba amanzi kanti kwenzeka ntoni? Hayi, usiya nale ndlela lelingayo emotweni ndikuxelela. Ikhona indlela lelingayo wrong. Ngoba kutheni mna? Kanenzeni mani idigqibeke le. Bezigquma unomona ngeflisi. Nazi iziphumo. Iyonke la. Kadosh. Before ukamela unosiqala uziphi? Yenza ivilonto. Ingaske ndigqibe because ixesha liyahamba. Ngazikama ngaphezulu ezi. Wena bugame ngaphezulu. Ngame ngaphezulu evi. Abadala. Ukuze zisuke lamaqhana zikamele from ezantsi uqala ezantsi. Qala ezantsi suqala esiphakathi nje ngawo. Kaloku yakho intsha kaloku ifike izolo. Kuthiwa suqala esiphakathi. Qala egqibeleni. Ayenze evi. Mina zawufaka ikhela la. Faka ikhala la ke. Uyifaka phi ikhela la? Xa sezizi. Mina ngifuna ukuzithela amanzi. Ithi ndive kaloku ezakho zintsha. Zifika izolo elinye. Bafika izolo elinye. Zifika izolo elinye nyani. Kadosh. Ayikona ndizamile ezi zikwelicala bezingekho ezingebe bamba apha msiyana. Uva apha mntakatata. Andikwazi ubusenza ntoni khona basibe ndidriver nani ndithi no zimoshakala ixesha ubulele ezinwele hayi ke sana kaloku andizongalali ngenxa yewigi mna guys latsabona ufunda ii-comments zenu xa andiboni ndifike andabona kule ndawo ndikuye ndingayaziyo kodwa unelen smart kaloku ayingole nto zomfunctionali ayizozamehlo niyazi mamelana apha no-190 ningcolile nizizingcoli anithenganga kwaLensmart a few bathengile the rest andiyanoba niyabona na akanye nizifuna ii-shades kulo December hayi ngaske ndide ndizenze because nikhuzoko occupy napha ndabuya ndi-right zithetha ndithini azange ndalive inaba zasibukela ngosiqoqoshayo qo grateful nindimanzisile siyakunceda njena ela cala yabona njani alifani neli ndikwenzela it's a very wet it's a very siyakuthiwa ulisana lekakaramba uthi lekakaramba yintoni ikakaramba yikakaramba yezulu yesu qanda likasimaki qanda lekakaramba liselihle guys molweni masana uzokufundela ii-comments ndifundela comments ufunda ii-comments evi ngoba uzamane zokroba apha andizange uzokroba mna solungisa le mess ndishaye nindimanzisile manzisile ungu-alpha ungu-omega uthiwa umyeni wakho siyakhona kaloku baby ndimshiye ubaby is bayede uyinkosi yezulu hayi baculeleni nyani wena wavuka ethuneni usuku lwesithathu sanoculezo ngoma zinjalo kulive wam hayi kaloku ufuna sicule zinjani mani sinocula ngoma ezinjalo kulive cula leyo ufuna zicule apha kulive apho abahoyanga nje abantu bakho kaloku ndixakane nale wigi niyimanzisile hayi niyimanzisile beninge nonebe manzi ukwasecala lakhe ndaqanda mandiyeke ngadume ngayo funeka ube manzi toko nothi kaloku ngamanzi ngee-cales ngicela undike ii-cales ikhalalala uyandihoya uzondijikela ke emazweni
uphethe izikhiye nathi. Yabo, ndizincedile mfanje kwayile. Nandithande lo ngisenza la. Hayi mina kungcono kwa i-curls kule straight. Andikwazi ayina lokho. Ayinanga nje yami. Betere u-straight neck. Ube uzigqitha usenza le. No, yiswe kokuzigqitha ngoku. Ezenza kale kwenzeka. Ukujikela mina. Ngeninga ndimanzisana ngedala ndigqibile. Ubuzazikama umphezulu ngoba uthi. Wathi mna ndisokolisi. Hayi yena nosokolisa because ubetha ngaphezulu. Niyandicakisa abulamanzi nangithele ona ziphi zonke into zikaSiya zonke ezothamisa zivulekile akho nto kasingavuleka la suthethe zona kulive yoxolo aba ndingumavula uvaliwe hayibo ungathi uhamba nekankana ungabiyo ungabavula hayi indiyisile newiki ho babe ndikwazi uyikhulula ngekudala ndayikhulula noko njengathi it's coming along kukhona la qhina njalo ndikhambi bakhohlakela abantu bebendenza inhloko into endiyithandayo nje nindihleka nawuhamba le nhloko kayi-right but okusalayo noba singahamba Siyambeni. sibonile uba siyakwazi ungalali uyayiva sakuzulala sayo enkonzweni ngomso singalelayo singalanga Red Bull 40 how many hours 48 hours ithi Red Bull ugqiba uthini emva kokuthi uyiphika ke le Red Bull hayi yabona ke singathi lezo zinto hey bethuna nibahle nonke thank you baby oh ayandihlaza phela sinus ke makandibane nobrashoko bendiyekele ntoni kuni le ntloko naba mna ngedala ndigqina awunambulela kaloku ushaya good morning wena ushaya good morning nyani andisokolisi neba ngokunendi xa uyenza le nto ushaya good morning kalokuuzaamaqina wesa nendilungise angaske ndiyikhulule ke maki yebo uzekhulule ngento ukuthi ndiyenze kakuhle kaloku ngoba ndikwazi ngicanda uzahamba unjani khona bakho mntu ndaziyo mna ndizanga mntwini apha sana yo awushiyeke andizanga mntwini ndishiyeke saphindela kuba awukwazi nokuqhuma awukwazi kodwa uthi ndishiyeke awukwazi nokuqhuba ndithe ngaba ushiyelele ngamabomu like siyakhola imbiza ezikulindile yosana andikho kwa semhlabeni kamamaho and ayo game yam namhlanje ana man siyandidika uwesapha ebhek akayenzi makudeka njongo ithumbu khona liyatsho into ezimpilo zapha bani nondilungisa umva ndingahamba uright bani nondilungisa umva aviwe khambe ndidluleke bani nondilungisa umva hayi lelikhwapha likhwapha enteneni ba undilungise kakuhle hayi hayi sandizancama ikama guys ba ngedala ndigqibile yazi andinayikama enomlomo omkhulu namazinyo amakhulu yo awuyayeqhithiwe faka amanzi nandizoyifaka lokutshuza ngoba leya yamanya inormal not le icimayo ndizama ukukliyerisha manabese bathi clearisha mntam because mna ngondixakane newiki beniyimanzisile abe ndizifaka apha ezi mpahla sakuyapho yena nithini erayithi ngoku kudala ikanyo and kudala ikanyo mntasekhaya isezawukanya because kaloku bafuna ujongisa ngam
phofu mna ndizanga mntwina andaziwa nokaziwa kodwa uzungagilingeli ukusenzele zawuhamba nayo waziwa njani uzawuba ungadibani nabantu phakathi andaziwa ngakaziwa mna andilodini laziwayo lebhegi mase ndingayiphathi azaziwa kho kwela mloni andinayo ibhesa ndiyiphethanga I don't like ibhesa Already know the time and the place. Kabila melani ndiyayilungisa kaloku njena it's not even me I know. nini yabo bandolungisa le ndawo leyami yawuzi leyami yawuzi inamaqini hayi kaloku noba liqhinele iyi-1 oh my five soze benomphako mna wena samaqhina soze not igleyizi levumayo Can be the man I need. and nobinawo amaqhina wethu Uyesoze ke ngokuthi nomini. hayi sendiso nobinawo wethu andisenaqa Niwathena manzi. mna nje lusiya waziwayo andaziwa Hey, iseyinami ndaziwa ngibani mnapha. Guys anifuna sekho iboat. ntombi wenqile uyiphi nje Can be the man I need. Oh. ezinto sishiye apha bazenqona bazichitheke okay yintoni ngokusotayo Okay man. Hayi ndima. andifakanga perfume Ndima nganikagqibi nizawuthi apha nazawuphuma ndihambe ndinibonise uba beningalindanga mna. Na. Khanihlabeleni abantu bami baka-TikTok. Khanihlabeleni. Ndiyanicela. ngokuthi kha Ngicela nihlabeleni. Kaloku ukhanga uceka kanti unjanonosi. hayi ngucephi Aviwe. Asoze kaloku. Kanti oh Shi. Khona uba awunakhenzi. Asoze ndizelelo nto. Ya kwayiwayo. sibonga ukuthi Noa baba. Aviwe. Cela noma ovio ke lo ngase siyarchive mfondini. tula kaloku tulona nsilentuzayo Mase siyawuzokucula ukugcinwa kwa. yithi siyakhoma pho ufuna senze Baby, bathi kabaxhuma nokusina lento yenzayo. Kuthiwa? Ajuquza. yebe ndihane. Wena uyajuquza. inani ngathi 800 bathi ndikhulezi Ifyo. Afike uqinile mntambi. inaba Na. in case niyazibuza abazalwane uba kutheni nibe kanje angeke ndisiya mana ngiveza amalive hayi ndazichaza because uba kuyabuza uba kutheni wathi kushisa kangaka mna ndazi ithi mbani Ukhona ubuza. andindibuzi bangcele ndifuna ujonga uba bathi siyakubuza Sicacisa khange ubuzwe. Le trench coat. yo jonga uthi I was about to ask yo ngumani no nguzeze ngubani ndibona kesani into ezikasi nguzeze I was about to ask yo bajaka bayandilarha guys into enzekileyo ne jongani Kuske kwathini si? besibale ngentobana ne Sawufika. sizofika Yabo uchaza indaba zethu. okay hayi Chaza, Shame, explain. masise ndichaza ngoba ngoku Abenza kubetha ngale kama. ndiyijoke ebantwini Mandiyohlala phaa icebo. sesiyakubuza ngokusho imandi ndichazele into eyenzekileyo guys Friday besingabantu abazohamba bafike baye emall ne mhlawumbi to the nearest mall elapha ndaqonda imanzi atheke idress epholileyo phaa ne Ingathi baza kunika le mali yedress let's ubacacisele. hayi mani akaloku sanokuthi nibe ndihamba ngengalo ngaphandle ndifuna ndiya-explain Usezikotini. ndisezikhothini but andishayishishwanga Ii-folders fani moya ndime efold ngoku. ndaphatha iidress eziyi-2 bangcwele ne ndinayo idress endinayo apha esuitcasini yam but ke ngoku i-2 formal anokwazi ubana ndiyinxibe ngoku Uzayixuba ngomsecaweni. zenxiba ngomsecaweni yabo so ndaqonda mandithi mani le coat yabo then sizohamba ke ngoku ndiyothenga
lento nje So lilonke uyandixela uba unemali. Yoyothenga ilokhwe. hey hayibo bekhona Mr Imjonge Price kahle. Mr Price ubamba lokho 100 rand Mr Price Wakuthaka mncima Mr Price. hayi itsho ngazi ichiloyo Wathi sibukele live. ayithu injalo ke bangcwele man Yabona ke ngokugqibela lo mphithwana sihambile. Ekesiklo. Shuthi ngokufanele wazenza shame yazi ngabe kade. Dada ndigqibile. Kaloku unosi ngibone ngathi ukhuthela hayi ethe kanti. Okay, explain. ndigqibile uba ndanabandvile Nimvile guys ba ukwayi umhle kodwa mimi kuthiwa umhle ngoku unxibe I-trench coat. i-trench coat. Akha kuthi kaloku hayi andizingapose yo uthi ke ubhalo wekofu mona ubhalo wekofu sa akathanga pose uthe umhle. kosi izithandwa zam uyi-one uthe umuntu hayi nako omnye phini athi mvanga tu hake wena sa usentweni usechaphazela uthini umhle siya kodwa shemo siyaba kuncoma oh hayi man hayi Jesus oh hayi bu andikhona phambi kwayo ikhamera. Yabona ke iweave iqala yenzo lento and then imanzise awuyimanzisi i-P10 uyeva. yabona upitch Ubone winile. ubone winilabo kade bexekelelayo Hey uyikamile into sana. Awuyimanzise ayokwazi i-P10. siya uyenzani ufuna ukuqala ngisekanye Ewe cha bendisomncane qha ndiyabona ngathi ndizawuba sisibuko apha. Ukomcake. Ndizawuba ngumcake. Kwawungconywanile kuthiwa hayi shem lo nobuhlelelekile. Kaloku mina oyena mntu waziwayo uthi uhlelekile kaloku awuthiwa shem noba bambolekile lawo. yo kuzawuthiwa ithi ndilasana TikTok uyena Hayi suka uzobona akho mntu uzandibona akho andaziwa mna bakoyika because bebekwazi napha bandazi. hayi bakubathi bathi nango siya yo siya ndiqonda nathi Pheza. jama basonde Awuyeke amenza shy usiya. awushaya ntoni Love you too. Zasifunda guys asikhona. Zasifunda phi? Uthe uzandifundela i-comment. Hayi ndiyaboyika bani. the most beautiful Among stars bethe masicule kayi-1. Yeshu. Cula le buyicula ngoku bestripe. Hey be. bisithini you are ndizayilibala sifunde. ayela kanti nifuna Le besicula ngoku besisiye entabeni not le. Le uhlatyiwe kodwa wahlatshwa. Sikhonso wahlatshwa. Wahlatshwa. ingathi bengowahlatshwa ayisariya na asole Mona man uyarana onye umntana. Phin khawundiyeke ndibe ne-vivi once. iya evika lona Kuyeye. Nifuna ndicule ndikhwaze yini? Kanti. Don't ukhwazeli uculisa ubranga Kuyeye. Wahlatshwa. Wahlatshwa. hayi kaloku utheni ucula indawo yam Cula kaloku ndizophuma endaweni yakho kaloku. Hallelujah. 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 hallelujah Hallelujah. hallelujah Kuyeye wahlatshwa. Wahlatshwa. Egolgotha. Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Sikhonso wahlatshwa. Ayidina. unje usiya kuseka indawo yam ndiyeke ke nokucula Ndiyayixutha. Egolgotha. Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Sikhonso wahlatshwa. Wahlatshwa. Egolgotha.
Hayi kaloku uyikhuphile kumbabulayo. Uthi andicela vele lo ahlabelelayo obaleka ikhamera ndicingi. Cela uvele torho ndikucela nam. Yuu. Just a face uzawakufihla kamakhwapha kacaba ufungeza amakhwapha. Uzivezile nje. Usi uzabela baqaphele elikhwapha ngeve. Yani understand. Ngabafuna Unendaba nini? Ecala neli-1. Khanyeke inyama yami yamakhwapha. Hayi mhlawumbe understand nale caba yasho yelikhwapha. Vela mfundisi. Hayi ndiyaboyika sana abantu. Uyanoyika ke. Uthi udala kodwa ikanya le weave yo. And kudala mntase. Unakekile sana. Hayi ni siyakhona ucela number yakho apha. Jesus. Yo ayibona nansi le ndawo. Oh ndiyoyika wena ngubani ngu-Andes. Ukuvela. Iphithene loxelelele wiki yona ndikamuko. Uzofaka namsiyana Ngiyikhuphe. Uthiwa mandiphinde khanitshwana enye ndibaphindele. Awe Andikwazi ucule lo ngoma. cula ke ubaba Khona lebe. Baba siyabonga. Alo sikalo. Ayeka. Okanye ngimkini. You guys are transformer. Baba siyabonga. Oh siyabonga. Olothando lakho. Oh baba wanikela. Thandaza. Yo, I don't see anything. Thandaza sisi thandaza. Baba siyabonga. Halokho kwenzileyo. Ngongo kwenzileyo icho. Nalo gogo ayike forgive me I can't go. Namakhwapha am. Baba siyabonga. Kona nothi ndi artist esakhulayo akhathala apha. I-artist ekhulayo ithi nene senikhathe nina yebo senikhathe nina hayi Kona nothi cela nicule later kahluleka uJesu hey uJesu wakahle dadbishop Le. ngamkhumbula hayi ndayilungisa emotweni manje into ingenje engiyaziyo endiya come on siyo akahluleki ukuthi uJesu yeah akahlule ebasaphethe inyawo
Hallelujah. Hallelujah. There is one thing I know Jesus. everywhere I go. that Jesus loves. Jesus love. Jesus loves. His never fail me yet. Oh, up to this far. There is one thing I know. Everywhere. Oh, yeah, I go. Jesus love. His never fail. Never fails. Me yet. Oh, up to this far. And what There is one thing I know. Everywhere I go. Jesus love. Ingase ndinibonisa uAvio ma unijonga njani. Uyanikroba. Khandenze izandla zami ziyatyibilika. Siyakholwa ngicela nicule sendidinga moya wami Nkosi. Yeah. Ulambele wena. friendly. Baba. Dinga wena. Angaze ndive le nto. Njengendlela. Iya kaloku. Lomela manzi. Come on. Sendi. Yes, every. Dinga Iyo le. wena. Khaphile ungiqinisa. Moya wa. Suthi kasukuncoma kaloku guess. Aviwe ndikhulula lento undiqale kahle uyiqine. Sendidinga wena. Ifake apha eqaleni dinga. Moya wami Nkosi. Ulambele wena. Sengi. Sibile ke ho. Dinga Dinga wena. Dinga wena. Andiyazi. Abantu bayayicula isoprano papa. Come on. Come on. Hi guys, no, angu kan sana wala ucula lambiro. Andidinga Mati. Ubalo buzi shoelace. Si unubene ngazinyaweni. Iphi shoelace? Ayibonela. Ukhona ukubuza ba iphi shoelace aqwabhekisa amehlo phezulu. Hey. Nasifake emotweni. Kukhona othi sicela heels kwi girls. Yo, so. Hayi. Two. Hey. Hey. Cha, wena man, ndiphethe. Ikhona le. Ithi ngicela lithi hey. Hey. Siya. Masambeni. Khona lo othi ucela OOTG siya.
Yo, asana ndase. Outfit of the day. Outfit of the day. Okay, let's do it. Outfit of the day. Igress is from Shein. Which one? And then this one is also from Shein. Spots in it take weave. Yeah. Kubile. Next. Oh, but you. I think serious in life. Is specs is modern. So good. Do you learn these specs in here? Dan Thailand det hun dan is back to that. Okanye singazibi. Yeah, mhlambi. Awukunjani? Kube ngazithandi sithi zimphathisa enhloko. Hayi manje ndezenhloko manje Thina Hayi, siyasithanda. Thithini ke ngoku Thithini into Masihambeni. Ndizozinyamezela sabaleki okanye ndiyothatha. Masiziyekeni. Nam ndishiye zam. Yes. Nami ndizashiya ezi. Amen. Sezabe personal nje. Kakade uzashiya ngoba awuthanda ukuzinxiba. So sokwenza ingadi. Amabhanti ona ndiwaphathe. I think I should pattern the banties. Guys, baba yini bes. We love you guys. Bye guys. Baba yini. Bye. Let's go. Baba yini. Unizizi. Ayisiyapheza kaloku azanabo. Balambile baba yini. We love you all. Okay, besigqibele izolo ukutya ngephaya. So nikwenye province apha? Enye province le? Ah, bekaloku mna ndizazi uba ndiphi. Sabalayo ebusuku mntazi. I don't even know uba ndizawukwazi, but I'll try. Anazani nam? Guys, let me show you our lentils. Nithe kuphi apha kwenye province ne? Indlu yenye province. Uflip aphi? Where do you flip? I'll flip camera. This is the house of the province. Is it a house or an apartment? Apartment. Kuthiwa apartment ke sana. Ayunibaleka na nina. And this is the room. Niyabona wasi room ye-girls ixakekile. Hayi ke, this is the toilet. But ke asizwa niyabona ne-vase lab zethu. This is Nosi. Siyaphumani ngo. Wallet yami semotweni ne. Bye yeni. Ndizama uyicima, honestly ndizama uyicima ndikwazi uflipa. Ifliphile ke baba yini nje. I wanted to flip the camera. Bye guys. Yo. Bye.